Tawaddu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dari sebuah buku Sehari di Kediaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang ditulis oleh Abdul Malik bin Muhammad Al-Qasim. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah seorang yang sangat elok akhlaknya dan sangat agung wibawanya. Akhlak beliau adalah akhlak Al-Quran, sebagaimana yang dituturkan Aisyah radhiyallahu anha. Ia berkata, akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Al-Quran. Diriwayatkan oleh Muslim. Beliau juga pernah bersabda, sesungguhnya aku diutus hanyalah untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Diriwayatkan oleh Ahmad. Salah satu bentuk sikap tawaduk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah beliau tidak suka dipuji dan disanjung secara berlebihan. Dari Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, janganlah kamu sanjung aku secara berlebihan, sebagaimana kaum Nasrani menyanjung Isa bin Maryam secara berlebihan. Aku hanyalah seorang hamba Allah, maka panggillah aku dengan sebutan hamba Allah dan Rasulnya. Diriwayatkan oleh Abu Dawud. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ia berkata, ada beberapa orang memanggil Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sambil berkata, wahai Rasulullah, wahai orang yang terbaik dan anak orang yang terbaik di antara kami, wahai junjungan kami dan anak dari junjungan kami. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam segera menyanggah seraya berkata, wahai sekalian manusia, katakanlah sewajarnya saja, jangan sampai kamu digelincirkan setan. Aku adalah Muhammad, hamba Allah dan Rasulnya. Aku tidak suka jika kamu mengangkat kedudukanku jauh melebihi kedudukan yang dianugerahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadaku. Diriwayatkan oleh An-Nasai. Sebagian orang ada yang menyanjung Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam secara berlebihan, sampai-sampai ia meyakini bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengetahui ilmu gaib, atau meyakini bahwa beliau memiliki hak untuk memberikan manfaat dan menurunkan mudarat, bahwa beliau dapat mengabulkan segala permintaan dan menyembuhkan segala penyakit. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menyanggah keyakinan seperti itu. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, katakanlah, aku tidak berkuasa menarik kemanfaatan bagi diriku dan tidak pula menolak kemudaratan kecuali yang dikehendaki Allah. Dan sekiranya aku mengetahui yang gaib, tentulah aku membuat kebajikan sebanyak-banyaknya dan aku tidak akan ditimpa kemudaratan. Surah Al-A'raf ayat 188. Demikianlah akhlak Nabi yang mulia, seorang utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebaik-baik manusia di muka bumi dan seutama-utama makhluk di kolong langit. Beliau senantiasa tunduk, patuh dan bertaubat kepada Rabb-Nya. Beliau tidak menyukai kesombongan. Bahkan beliau adalah pemimpin kaum yang tawaduk dan penghulu kaum yang tunduk patuh kepada Rabb Subhanahu wa Ta'ala. Anas bin Malik radhiyallahu anhu mengungkapkan, tidak ada seorang pun yang lebih mereka cintai daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun begitu, apabila mereka melihat beliau, mereka tidak berdiri untuk menyambut beliau, karena mereka mengetahui bahwa beliau Sallallahu Alaihi Wasallam tidak menyukai cara seperti itu. Diriwayatkan oleh Ahmad. Layangkanlah pandangan kepada Nabi umat ini. Saksikan sikap tawaduk beliau yang sangat mengagumkan dan keelokan akhlak yang langka ditemukan. Beliau tetap bersikap tawaduk terhadap seorang wanita miskin. Beliau luangkan waktu untuk melayaninya, padahal waktu beliau penuh dengan amal ibadah. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ia berkata, suatu hari seorang wanita datang menemui Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ia mengadu kepada beliau sambil berkata, wahai Rasulullah, saya membutuhkan sesuatu dari Anda.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepadanya, pilihlah di jalan mana yang kamu kehendaki di kota Madinah ini. Tunggulah aku di sana, niscaya aku akan menemuimu, melayani keperluanmu. Diriwayatkan oleh Abu Daud. Beliau hadir dengan segenap jiwa yang terpuji lagi elok, menjulang tinggi ke tempat yang terpuji dengannya. Bila disingkap kasturi dari cincinnya kepada jagat raya, niscaya setiap orang akan merasakan harumnya, baik yang di gunung maupun di lembah. Sungguh beliau adalah pemimpin segenap ahli tawadu, baik dalam ilmu ataupun amal. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, andaikan aku diundang makan lengan kaki atau ujung kaki, hewan yang paling sedikit dagingnya sekalipun, niscaya aku penuhi undangannya. Andai kata aku dihadiahkan lengan kaki atau ujung kaki, tentu aku akan terima hadiah itu. Diriwayatkan oleh Al-Bukhari. Semoga hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tadi menjadi pelajaran sekaligus peringatan bagi orang-orang yang takabur dari sifat sombong dan angkuh. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu meriwayatkan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa beliau bersabda, tidak akan masuk surga orang yang di dalam hatinya terdapat sebesar biji zarrah kesombongan. Diriwayatkan oleh Muslim. Sifat sombong merupakan jalan menuju neraka. Kita mohon perlindungan kepada Allah meskipun hanya sebesar biji zarrah. Cobalah lihat hukuman yang ditimpakan terhadap orang yang sombong dan angkuh cara berjalannya. Betapa besar kemurkaan dan kemarahan yang diturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala atasnya, dan betapa pedih siksa yang dideritanya. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ketika seorang lelaki berjalan dengan mengenakan pakaiannya, takjub dengan kehebatan dirinya sendiri. Rambutnya tersisir rapi, berjalan dengan angkuh, namun tiba-tiba Allah menenggelamkannya dalam bumi. Dia terus meronta-ronta di telan tanah sampai hari kiamat. Muttafaqun alaih.